KSA Hamren Head Branch Samai Timothy Rongpi Hamren Municipal Board Chairman Ariting Pinpura Lokapajita Pini Chitini Pai Isi Arning West Carbianong KSA Hamren Head Branch Maipu Timothy Rongpi Pate Piponsi Sontoma Parman Hamren Municipal Board Chairman Apan Panongsi Memorandum Mati Pinpura Lamte Pipajidamno Bangso Pinpura Lokapajidamalong Ke Jongponalam ki isi ke dam tangan ingkan sudihni ra trainer ke bahut Karbilo Charlie Asong Mati KSA pen ke hangpon Hamren ahi tikimi lapen hitiaban adat street light nangji puating pensi nangpilo bon step me nona bangke kahino ke ong munaga joksi uthot chisalok thujia phansi pinpuralo along tokono lapen street da bang kapa ong mo chauchia phan sitame choning ni pontholo puda KSA hamai phu Timothy Rongpi pen pachini pon hini ke jongpona lamthe Hamren ahi tikimi lapen hitiaban along ke ter kilit parpika jog non pen Hamren Municipal Board pen kapatik pon nongnam ke deng pon vera tum kai ke sitami amethang methanga sai ka chiklem pon verjia phan sitami pachini pon epen Hamren Municipal Board phan kai ke mancholang ding nangelo methang akulat atheino ki methang sitami chepang thir etang popu sitami pachini pon thu ke thomalam thi Hamren arong so piang bong along ke do akulat atum Hamren Municipal Board pen hormu ador ke jonang chia teng pensi jorpon long chonji non asona bang ke chokchi abang phuti na tum ke jorador kapre abang ke chokchi puta pachini pon thu song Hamren arupi hin pen ping ladak Hamren Municipal Board chairman aphan pinilitum pinpura lo pajir nangko mate labang so pinpura lo along kijong pon lagai son phom lo number isi lake Hamren hithi kimi pen hithi dak hithi banada nitum kedam tang tu pen 18 ning kan kar bilo chole song pen che song lo straight line nang pini puwa teng pen sarkar pen nang pilo wai fit stame pini ngana bang ke labang so straight line bang ke kar ke si ong munak lo la pen kahi no si ong munak lo sila so puthak prabjin pen repairing nei la pen straight line ke bang panglum na lang pusini tuma diman tipon lo la pen nomor hini bang ke lalo ladak nomor hini bang ke jesemet ini tum hithi ki mi le damo hithi bana damon ke ter ke er ke dam tang me chiklo samil tum karbe chol ye song pen ladak cleanliness drive sama claim pon lo la so penang claim lo same nilitum hamphang song tum nilitum dede majau hamphang song la claim samila chiklo yon joni pen phong ba ning kan si pen phong claim pur la chawle la dakang sirjeli ladak authority tum mate tan committee tum bainong mate ladak pen kai point ta sipar do bahini thom do alang li tum han same asai ka claim bang ni tum thek pon dong e lasi pini labang so lo pen tum chairman han chuning rilo hithi rui pen phong bang ke labang so sipar mang ke hithi par kok ni mate pang thira sai claim pon ni la pen isi bang ke dustbin bang ni tum ladak ke thek lom jum he lasi dustbin bang panglum ni la pen tan committee sor claim pu pura chong hong lok labang na chok che tum hithi kulat ke do hithi hem pu mang same methang at kulat theng no bang ke methang ke chipang thir bang ta claim pon ni la pen number ke thom bang la lo tang tum ko anna ki jong pon oga dor bang ke tum non alang tum ki jong ador teng isi da ka chon nam long ave lasi la so teng pulote Hamren tan committee phan bang ke oga yor tum bang si apawar the munaglo mate ali tan committee pen tang dak lo pulote tan committee red teng serni la pen isi bang ke dam tangan ingkan bang la puan ador pun same hala so teng jor le pula tan tum chini athe hormu dor bang ke dam boy setame alang li tum Farohini dim Farothom jor desame tan committee pen public fan thangna ra notice ave ki jor tum handa thangna da order copy ave order ave pin si non bang alang li tum jor bara la pupulote lage tan committee fan ta lang tolo la pen tan committee tum afelar mate kilus pusin tum karbilo chol ye song pen jong ponji la sila son thom puthak prabjin pen alang li tum un anake pra pen labang so son thom puthak ki claim ponji fan tum karbilo chol ye song Hamren ro pihin pen ladak Hamren Municipal Board Hamren pen Bidera Mingleng report Karbideli News